Erwin and Erwina, Jaden Janela, Kim Mariano, May Tony Febrero, Cuenco family, Malig Serrano, Bailen family, Francis and Chris David, Mon and Julie Between, Lian and Chris Gibson, Pierre and Simon Between, Lydia Tayag, Sean, Carlin and Luan Dizon, Aurea Kayanan, Jane Caburata, Joel Gonzalez, Christopher Dungo, Michelle Norin, Paule Boy Manabat, Roy and Remy Between, Mark, Jenny, Sky Between, JJ, Charmaine, Emmanuel Between, Angelica, Agnes, Raymond Pabusta, Ronald Rolando, Sinfrosa Fernandez, Francisco and Virginia Acordon, Rodi and Estela, Winifreda, Joey Santiago, and Nereo Tantenco, Marilu and Rex Esplendor, Manuel Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry Liangco, Prince and Michelle Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, John John, Jolly, Javier, Melchor, and Clarita David, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutch, Gualberto and Rosario Gozum, Juanito, Melissa, Jamie, Jasmine Serrano, Jerome Malig, Jade and Janela, Erwin and Erwina, May Tony Febrero, Kim Mariano, Serrano, Cuenco, Malig, Bailen family, Sikat and Almario family, Veli and Lorna Steven Vesconde, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Cheryl Regala, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April Aliana and Anika Kayanan, Angela Minaves, Rolly and Resi Manabat, Tess Nulud, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Evelina Solonga, John Benedict and Nina Solonga, Pineda and Santiago family, Monri and Marijo Marquez, Constantine, Bless and Chris Apimuar, Richard Paulo, Ray and Ricardo Giao, Pablo and Reynaldo Giao, Aaron Trinidad, Jomar and John Matthew Rivera, Mark Chan and Ravian James Pineda, Kenneth De Leon, Winchelle and Jasmine Magtoto, Miguel Olcondra, Joey and Joshua De Leon, Denver Daaca, Arlene Manalansa, Princess Ortiz, Kyra Deirit, Andrea Katakutan, Carl Suing, Isa Marie, Irish Rima Mercin, Maria Gina Canlas, Jamie and Josephine Esperanza, Faustino and Elba Kayanan, Elvira Alabanza, Emeline Remio, Roland Kayanan, Chris Helen Ocampo. Para king makapasubaling kayadunan di Maria Belen Enriquez, Jose Albir Pico, Louis G. Mañalac, Ador and Glenda Valencia, Pinas Mendoza, Baby Di Malanta, Glenmar and Evelyn Mendoza, George and Ruth Simon, Marshall Simon Jr., Felix and Ellie Dizon, Bong and Katrina Lagman, Fel and Rosing Bautista, Ofelia Mendoza, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Digi Acomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Juvie and Erin Remedios Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Roselyn May Between, Teresita, Renato, and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa, and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, George and Marilyn Hinco, BM Tonton Torres, TJ Castro, John Mark Aberde, Randolph Latorre, Mayor Dante Torres, Paulo Torres, Boss Joe Mendoza, Abner Eugene Gozum, Bobet and Lenny Cruz, Boy, Maria, Auring, Sila, Jose, Resi, Puring, Tess, Rolly, Juanito, Miguel Cruz, Shan, Carlin, and Luan Dizon, Andrew Maninang, Roel and Katrina Diwa, Jeff and Cecil Pineda, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von, and Mylene Vitug, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Rain Jasper Bisda, Cecilio Cruz, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Carla Batak, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sicharing, Jasmine and Bong Minaves, Romeo and Tess Lasco, Mercy and Jeffrey Rabadon, Francis Lasco, John, Gerald, and Ian Lasco, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ashley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima, Dolly Manlutak, Jay and Patricia Carion, Elisa and Brian Datu, Maria Aurora Yuson, Patrick, Jenaina, and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Boyet, Rexen, and Roderick David, Agnes, David, Maxine, Chua, Pilar Ocampo, Ralph, Hazel, Jan, Romel, April, Rodenel, Carlota, Raymar, Mariel Laika Manlutak, Nova, Niel, Nicole, and Nisha Ocampo, Alan Pineda, Sally Santos, Angelita Angeles, Karen, Juliana, Aaron, and Alan Pineda, Roy Daryabut, Baby Howell Torres, Eddie and Betty Ong, Christopher and Rosalyn Bautista, Narding Teresing Bautista, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Aryan Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Digi Acomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Joey and Erin Remedios, Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Nel, Arlene, and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Gemma and Sico, Anatalia Duque, Frances Duque, Nela Crisa Muñoz, Adi Nicolai, John Patrick Muñoz, John Paulo, Joan, Edgar, Ralph Malcolm David, Michael Scottish, Maria Lenis Cadoy, Melissa Lopez, Tracy Cunanan. Para king malagwang kapaldanan di Magdalena Dalit, Janet Mendoza, Paquito Kayanan, Desiree Sembrano, Jennifer Evangelista, Milagros Paquinto, Ronald Cristobal, Jonalyn Malyari, Abigail Jara Richard and Gilbert Cuenco, Jenny Santos, Tiburcio and Anastasia Magsino, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Epipania Liangco, Melchor, Reynaldo, Jaime, John John and Claire David, Joe Tantenco, Lucia Flores, Adelaida Febrero, Marina Santos, Lides Flores, Arceli Valerio, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Jose Castro, Lorenzo Alipio, Lani De Jesus, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Maria Teresita Pakatkatin, Arsenia Inco, Josie Inco, Jerry Cruz, Clarita Serrano, Romeo Lasco, Leticia Punsalan, Gabriel Raganosi, Victor Manabat, Rita Tiangco, Lucina Taruk, Marsing Lagman, Sammy Soriano, Sian Carlo, Bautista Roberto Fontanos Jr., Ernesto Mendoza, Dionisio Cuenco, Estelita Sicat, Sian Carlo Bautista, Angelito Miguel, Nerita and Hermie Cangco, Jonalyn Regala, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Caninero, Estrelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Enedita Bituin, Behata Caninero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante, Paul Lenny Gosum, Agnes Abay, Melania Sison, Mylene Abalos, Janet Ignacio, Telma Ocampo. Para king kapayapan ding kaladua da di Carolina, Edna, Policarpio, Maria, Moises, Maria, Eladio, Eduardo, Segundina, Marcial, Raymunda, Domingo Senior, Pedrolito, Arias, Shirley, Jose Alfonso, Testubil, Alejandra, Gofredo, Eleonor, Ofelia, Romer Dimalanta Senior, Glenn, Romer Mendoza, Norma, Rita, Manuel, Virginia, Lydia, Raymundo, Dionisia, Ruben, Lourdes, Juana, Maribel, Roel, Alma, Nelson, Lydia, Tomas, Alfonso, Ramon, Jesus, Virginia, Atanasio, Marla, Ben, Milagros, Raul, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Lita, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Catalina, Pascual, Ricardo, Brian, Noel, Abelardo, Nuan, Elodio, Macario, Emerenciana, Ben, Kevin, Juan, Cecilia, Jose, Virginia, Carmen, Marina, Junio, Miguel, Pasencia, Cora, Nuring, Corazon, Jerry, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Catalina, Milagros, Ernesto, Pedro, Berta, Marivic, Elvira, Pablo, Maria Luisa, Emil, Juanita, Rufino, Marieta, Orlando, Victoria, Felipe, Nicolas, Apolonia, Pablo, Hermenegilda, Herminia, Marivic, Antonia, Ising, Julian, Nicole, Carol, Oscar, Lina, Lito, Ben, Bening, Ipi, Igrefino, Voy, Let, Gilbert, Jerry, Diding, Maka, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regino, Jose, Danilo, Edgar, Claire Frances, Librada, Clarita, Ruding, Agustin, Erlinda, Melanio, Arcelia, Laurentino, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Jose, Apolonia, JC Drenz, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Marciano, Macario, Philip Vincent, Paul Christian, Felipe, Victor, Josefa, Severino, Victoria, Pablo, Karing, Lading, Maria, Roberto, Nemerato, Glenn, Benito, Juliana, Segundina, Francisco Miguel, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Orit Omstin, Juan, Dominga, Tarcisio, Pedro, Salvador, Felisa, Isaias, Consorcia, Cornelia, Macaria, Ernesto, Lorenzo, Josephine, Maria, Alex, Veronica, Carmelino Senior and Junior, Virginia, Jeremias, Mario, Demetria, Perlita, Emelita, Jennivel, Conrado Senior and Junior, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Paquito, Herminia, Paula, Crisanto, Henalin, Baby Clark, Trinidad, Roberto, Rogelio, Juana, Pedro, Regina, Rogelio, Jesus, Carmen, Ledelia, Antonio, Sardonica, Vicente, Juliana, Fernando, Prince Noah, Alexander, Felix, Arnold, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Filo, Roman, Lusing, Jorela, Marisol, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Virgilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Pascual, Mary, Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Benjamin Santiago, Angel Novio Senior, Lucrecia David, Alejandro, Benita, Regina, Chantel, Faye Angelica, Emilio, Virgilio Jose, Jacinto Junior, Seferino, Estelita, Ramon, Remedios, Bioli, Angel Senior, Dino, Aster, Joey, Jessica, Andy, Miles, Purita, Juanito, Carlos, Francisco, Karen, Roland, Bienvenido, Lucrecia Canlas, Paldo, Josefina, Regina, Mario, Natividad, Felix Manalili, Amelita Velasco, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kaniti pung kapat na nang Domingo ning panahun ning Kuaresma, surian taya pu ing sarili tamu. Mitmung kababan, kutnan taya ing sarili tamu nung lalu tayang akilala ing Ginu kaniting Kuaresma, nung megitang malapit kaya, nung talagang megitang maganaka anti inyang anyadua na, nung megitang mapagpatawad, nung megitang mapagkumbaba kalupa na. Surian taya pu ing sarili tamu at anyaduan tamu king Dios, na sana manatili yang mabie karing pamibie-bie tamu at karing pusu tamu. Tahimik tala pu saguling surian ing kekatamung sarili at manalangin at manyad pakalulu king Dios. Ginung Jesus, mikasala kami, e na ke karapat-dapat mayaus anak ning Ibpa. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, mete na kami king pamikasala, dapot binalik mu kami king bie. Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Ginung Jesus, mebating kami, dapot ikit mu kami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning sablang kayapan at pakalulu, metagkil ya ing pusu mu, anyang ing metung mung anak a mebating migbalik ya keka. Pagkaluban meng metung a pusung kalupa ning keka, ing balang metung kekami, metung a pusung malyaring maging mamu, metung a pusung malagwang mamatawad, metung a pusung manintun pamikakasundu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Josue. Ngana ning Ginu kang Josue, Leko ku na kekayu ngening aldong iti ing kamarinayan na ning pangaalipan yu Ehipto. Kabang makakampu la Gilgal king kapatagan ning Jerico, pigselebran de ing Paskua king kabengyan na ning ka-14 nang aldo ning bulan. Kabukasan na ning Paskua, tikman da ing mumuna rang pupul king Canaan. Tinape alang lebadura at single trigu. Tinuknang nang mananabu ing mana, at manibat na kanita, e na la mika atin pa. Manibat king panaun a ita, menga na la king pamangan a tinubu king gabun ning Canaan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Subukan yu at akit yu, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya. Subukan yu at akit yu, ing Ginu mayap ya, ing Ginu Pasalamatan ke ing Ginu kapilan pa man. Labi ku e la tuknang pupuri king Ginu. Ing Ginu yang pagmaragul ku, makiramdam kayu at tumula ikong mayayalipusta. Subukan yu at akit yu, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya. Parangalan ye ing abe ing Ginu, miyabe-yabe tayang purian ing lagyu na. Menalangin ku king Ginu at pekibatan na ku. Karing sablang kakung takut, linigtas na ku. Subukan yu at akit yu, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya. Lumawe kayu king Ginu at tumula kayu, at e kayu mipakarine. Ing taung maliligalig king Ginu minaus ya, at ya pekiramdaman ne. Linigtas ne king sablang dusa na. Ikatamu ngan pu. Subukan yu at akit yu, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya. Subukan yu at akit yu, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ing ninumang mabibie kang Kristo, metung yang bayung lelangan, ala na ing sadya nang pangatau. Mibayu neng lubus ing Dios, ya ing makirapat kaniting sabla. Gewa na kaming kakaluguran king kapamilatan nang Kristo. At tilduan na kami ban gawan lang kakaluguran ding tau. Ing panaral ya iti, ing Dios atyu kang Kristo, at tinuring neng kakaluguran na ing tau, at kelingwanan na ing kasalanan na, at pigkatiwala ne kekami ing ikalat mi ya ing balitang iti. Uli na niti, atyu kami keti bilang pekakatawan nang Kristo. Ing Dios, ya na mismu ing mamaus kekayu king kapamilatan na, alang-alang kang Kristo. Makikasundu kayu king Dios, e ya mikasala i Kristo, dapot alang-alang king kekatamung ikakayap, itinuring ne waring anting makasalanan ning Dios, ban kayagum na maging banal tamu arapan ning Dios king kapamilatan na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Magbalik ku kang tatang ku at sabian ku, Tatang, mikasala ku king banua at keka. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Linapit la kang Jesus ding dakal a talapanyingil buis at makasalanan ban makiramdam. Mibubulungan la ring Pariseo at ding talaturu ning batas, ngara, "Makisalamuha ya ing taung iti, makisulu karing taung makasalanan." Dapot sinabi nang Jesus karela iting talimhaga, "Ating metung a taung ating aduang anak a lalaki. Ngana ning bunso, 'Tatang, ibie mu na kanaku ing mana ku.' Pinitna na ning tata ing bandi na karing adua nang anak. Kaybat nang mapilan a aldo ing bunsu, pisali na ing mana na, minta ya king marayung bansa, daralan na la ring sablang ayabli na. Karin na la ginastus at sinira ding pera na king e ustung pamibiebie. Inyang agastus na la ngan ding pera na, mikamaragul a danup king bansang ita, at melipit yang e mu nanu. Anya mekipag-obra ya king metung a taung mabandi king bansang ita, pepapuntalan ne niti king baryu ban manese babi. Buri nang pakabsian ing sarili na agyang karing bungang tanaman a kakanan da ring babi, dapot alang minye kaya. Anyang apaisip-isip na ing kabilian na, at nganang mekabalak, "Karakal na ipus tatang ku at sawa-sawa lang pamangan. Kabang aku mamamate ku king danup keti, magbalik ku kang tatang ku at sabian ku, 'Tatang, mikasala ku keka at king Dios. E na ku karapat-dapat mayaus pang anak mu, ibilang mu na ku mu anting metung karing ipus mu.'" Anya tinalakad ya at migbalik ya kang tatang na. Marayu ya pa, ikit na neng tatang na at tutu yang melunus. Inya memuli yang sinalubung kaya, kinaul ne at penuma, at ngana ning anak, "Tatang, mikasala ku king banua at keka, e na ku karapat-dapat mayaus pang anak mu." Dapot sinabi na ning tatang karing ipus na, "Mamalagwa kayu, dala ye keni ing masanting diling imalan at ipasulud ye kaya. Pasuluran yeng singsing at sandalyas, kuanan ye ing pataban a biserung baka at paten ye. Mangan tamu at magsaya, uling ing anak kung iti mete ne, dapot sinubli yang mebie. Mebating ya, dapot meyakit yang pasibayu." At megumpisa lang migsaya. Atin kanita king marangle ing anak a pangane. Anyang kauli na at malapit ne king bale, mekaramdam yang tigtigan at terakan. Inaus ne ing metung karing ipus at kitnan ne, "Nanu ing malilyari keti?" Pekibat na ning ipus, "Dinatang ya pu ing kapatad yu. Pepapate neng tatang yu ing biserung bakang pataban, uling ing kapatad yu migbalik yang mabie at alang sakit." At mimua ya ing pangane. At e bisang lungub, anya linual ya ing tata at inaru ne. Dapot ngana ning anak, "Sinuyu ku kekayu kilub ding dakal a banua, at kapilan man e ra kayu pepasukal a lub. Agyang minsan, e yu ku dininan biserung kambing, ban pagtawan ku la ring kanakung kakaluguran. Ngeni mung dintang ya ing anak yung yan, a menyira king kayang pibandian karing babaing magtinda king laman da. pepapate ye pa ing biserung bakang pataban. Ngana ning tata, "Anak ku, kapilan man kayabe ra ka at keka ing sablang bandi ku. Sukat tamung magsaya at tumula, uling ining kapatad mung ini mete ya, makanyan man sinubli yang mebie. Mebating ya at meyakit yang pasibayu." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Nukarin la ring tau keni? Yaku nang lukluk keni, ne pu. Makanita, e lupang bakanti keni. Atyu tana pu king kapat nang Domingo ning Kuaresma. At iti pung panahun ning Kuaresma, maralas isipan taya, malungkut yang panahun, mabayat yang panahun, gaganakan la ring kasalanan, ing pamangalinwan tamu king Ginu, agkatan tamu ning Santa Iglesiang sisyan la ring kasalanan, magsakripisyu, mag-ayunu. Talaga pung lupa yang mabayat. Kaybat daratang pa kanyan ing Kuaresma, puro sakripisyu, puro kaya. Pero balu yu pu, e ya makanyan ing Kuaresma. E ya panahun malungkut, e ya panahun mabayat, e ya panahun seryoso, ali pu. Ing kamatutuanan, ing Domingo ngeni, ausan deng Laetare Sunday. Domingo para magsaya. Uling ing Kuaresma, e ya panahun para malungkut. Dapat panahun ya para magsaya, mag-celebrate tamu. Anya pung maka-pink ku ngeni. Tanda ne ning pag-asa, tanda neng Leni, ay, tanda ning masanting a pamibie-bie, masanting a pamikakatawan. Mag-celebrate tamu. So, ini pu ing buri kung pigunaman tamu ngening Domingo. Lumawe tamung metung amanu keng ebanghelyu, na ali kasalanan ing pisasabian. Lalung-lalu na ining kuwentu ning prodigal son, maralas intindi tamu, mikasala ing anak, mikasala ing koya, metung lang pasibayu, ali pu, ali pu. Lumawe tang metung amanu keng ebanghelyu, na aliwa sasabian. Atikit ke pu ini, ing amanung magsaya. Apat ne pung beses binanggit ning tatang. Keng anak na, keng anak nang pangane, kareng ipus na, "Magsaya tamu," ngana. At ini pu talaga ing diwa na ning Kuaresma. Magsaya tamu dapat, uling kakalinuan na ning Dios ing kasalanan tamu. Magsaya tamu uling milalapit ta king Ginu. Magsaya tamu uling milalapit ta king metung at metung. Magsaya tamu uling mikakabayu tang pusu. Mag-celebrate tamu. Ing kamatutuanan, king ebanghelyu pu, mebanggit ya ing tigtigan terakan king dalan. Ing original na pu nini, ing Ginu tang Jesucristo. Aliwa ing angeles, aliwa ing betis, ing minunang ginamit keng tigtigan terakan, magsayang alang kapupusan. Minuna ya pu mebanggit ini keng ebanghelyu. At mikatigtigan terakan king bale. So, nanu ing pag-celebrate tamu? Nanu ing pagsaya tamu? Nanu ing pagmasusyan tang bang kanita maging tang masaya? Mialiwa pung klase ing pag-celebrate da rening atlu tamung bida keng ebanghelyu. Nung tala pu tunggal-tunggal. Ing ebanghelyu pu pala, ibat ya kang San Lucas, kalabug na nining kaya. San Lucas chapter 15, verses 1 to 3, 11 to 32. San Lucas chapter 15. Ini pung kuwentu, akit yu, atlu lang anak. Itang bunsu, itang pangane, ing tatang. At ing mawawala, ninu? Ing inda, ala ing inda. Nya miparoro ing pamilya ngeni, ala lang inda. Atin pa metung karakter, itang makalunus dili keng kuwentu. Ninu ita? Ing biserong tupa, ala ya man kasalanan, pepapate de. Okay, ita pu ing reng characters. So, lalu reng adua, pobreng tana la. So, ita mu munang dili, ing anak, ing bunsung anak. Balu yu pu, ing bunsung anak, mag-celebrate ya naman. Magsaya ya, matula ya, mag-celebrate ya king bie na. Oneng, mali ing se-celebrate na. Nanung se-celebrate na? Ing hilig na. Ing aus ning laman na. Ing bisyu na. Ing luhu na. Ining pag-celebrate na. Nya kinua no ngan deng pera, dinggang mana na, pisali na la, inggang pera, ginastus na la, karing babai, sugal at alak. Migkusuelu ya, mig-celebrate ya. Celebration, talagang inggang hilig ning katawan, penusignan na. Okay mu pu ita. Paminsan-minsan gagawan tamu ita. Pero e parating gagawan ita. Uling ing celebration makanyan, tandanan yu, e lumuat. Mayari at mapupus mu rin. Magisan ka pera, tumua ka, sakit ka, nung puru na luhu at puru na hilig ning katawan ing panusignan mu. Ay, pansamantala mu ita, reng kakaluguran mu, kabang atin kang pera, karin la mag-celebrate kayabe mu. So, kayari na nita, mamulubi ka, dumanup ka, sakit ka, at alang kakaluguran. So, ala yang kwentang selebrasyun. Kaya pu, o ning anak, late na anyang a-realize na ita. Ala neng pera, ala yang obra, wa, migkusuelu ya mu mapilan a bulan. Pero, kalupa da ring celebration king katawan ampong king luhu, e la luluat. Pangkinlual la mu. Tauli na potang akit mu at sumisi ka. Amen? Amen. Ing kadua, itang pangane, mag-celebrate ya rin. Magsaya ya rin. Oneng nanung si-celebrate na? Ing problema na. Si-celebrate ne ing problema na. Ing kayi pu, dakal tamu akakasabing makanini, akit mu pa, no kalungkut. Potang pagsabian mu la nang si-celebrate da, ing sakit da. Alang makaintindi kanaku, makanyan ku mu, inabusu ra ku, ginamit da ku. Ay, susuyu kung alang kwenta, peypagal ku mu, makalunus na ku, kinayan da ku, Yang si-celebrate na ita, masaya ka kanita. Wa, minsan tanang magkasakit ka, pero dikdik mu pa, e di lalu kang mibayatnan. At ing problema na ning makanyan a pamag-celebrate, akit mu, bandang tauli, ikang diling mag-celebrate. Ala nang taung bisang makiabe keka, uling makalunus ka e. Talagang lalu meng mababa ing sarili mu e. Talagang puru problema ing akakit mu king bie mu e. Kasanting na na obra, abe na i tatang na, ala yang kailangan, pero problema pa ing isipan na. E mu ku man dininan makanyan, ngana kang tatang, e mu ku man penusignan, e mu ku man kay, Diyos ko. Mag-celebrate ya kanita. Balamu, papaten ne ing sarili na. Ing lon tamu pu ing katlu, ing tatang. Ing tatang yang talagang magsaya. Ing tatang ya talagang mig-celebrate tune keng pusu na. Ing tatang ya talagang menigtigan tinerak king dalan para karing anak na. Nang pag-celebrate na, nang pagmasusya na, nang dahilan obat magsaya ya. Mitipun lang pasibayu ring anak na. Ikit neng pasibayu ing anak na. Akayabe nong pasibayu ding anak na. Ita ing tune pagselebran tamu king bie tamu. E mu lalu na problema, mamroblema ku pamilya ku. E mu lalu na, e, luhu yan, lilipas lang deta. Lumipas lang deta. Ing lawen yu retang manatili keng pusu yu. Retang tune dahilan obat mabibie kayu. Para keng familia, balang misasanmetung, pamikakasundu keng familia, kapayapan keng familia. Maswelu ka, anggang ala kang pera, masaya kayu, basta't miyabe kayu. Ini pu ing dapat tang pagselebran. Atin tang kasalpantayanan king Dios, maniwala ta king Ginu, magtiwala ta kaya, miyabe-yabe tamu, payapa, tahimik. Ini ing dahilan, talagang dahilan, obat kailangan tang magsaya at tumula. Ing kaya pu, lo ning kwentu tamu, pare-parehu ya mu e. Paglako mu reng burlolo, yang pu reng aliwang alingasngas keng bie tamu, akit mu talaga nanu ing mitutuglung kekatamu. Itang lugud familia, itang payapa ka, abe mu ring abe mu bale, itang masaya ka at masuelu ka, akakit mu ring anak mu. Ini pu, ilang tune, mag-celebrate tamu. At ini mu naman pu ing anyaduanan ning Dios kekatamu. Lawen ye ing bie yu. E yu lalon ding problema, e yu lalon ding luhu, ali, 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 ali. Itang manatili king bie yu, maski nang malyari. Itang lugud familia, saup karing kaparang tau, kasalpantayanan king Dios, deni ing manatili anggang angga. Amen? Amen. Ku pung kwentu kekayu. Bayu ku pu miras keng tauli kung destino. Marisol, kaybat Betis, Saint Jude pa pu bayu ku miras Marisol. Dinestino na ku pu ning obispo king Tagaytay. Muring sabian, ala kung parokya, Tagaytay ku manuknangan, karin ku sasaup king seminaryo para kareng pari. Ing gawan ku pu kanita, muli kung Sabadung ganing aldo, magmisa ku keng parokya ku anggang Domingo. Then Lunes ganing aldo, mibalik na ku na naman Tagaytay. Atlu pung banwa ita. Me-stroke ku pa, uli na nita. Kasi pu, andat Lunes, mamako ku. Migising kung alas 4 ning ganing aldo, bakung e dalanan, danasan ing traffic EDSA, ala pa pu ing Skyway kanita. Alas 4 ning ganing aldo, mag-drive na ku, akung dili ku, manibat Saint Jude, papunta king Tagaytay. Kaybat uling abak maranun pa makagising na ku. Domingo kanita, ay, bat Domingo kanita, mapagal kung Domingo. Dumalan ku pu king Petron, lub ku king metung a, ano ini, hamburger kay, order kung tinape ampong kape. Kaybat kabang kakanan keng kape, kakanan keng tinape, miminum kape, akung dili ku, panagkasan keng bie ku. Nanu ing bie ngeni ngaku, kapagal ku, balang Lunes pupunta ku keni. At uli na nita at nakabait ing lub ku. Paruminggu na ku na naman Tagaytay, mag-obra, then after, muli na naman. E pu balu nang milyari minsan aldo. Siguru melunus ya ing Apung Ginu kanaku. Minsan aldo pu, migising kung maranun, semasnan ku ing gamit ku, mig-drive ku Tagaytay. Kalupa na ning dati, tinuknang ku king Petron, linub ku king metung a tindahan, minorder kung egg sandwich, ampo pang kape. At kabang inuman ke pu ing kape, bigla kung, nuko ngaku, kasuelu ku. Balang Domingo, miraras ku Tagaytay, marimla ing hangin, atin kung pagkeran, mag-obra kung kayabe da ring pari keni, ay, kasiya ku, ninu makaranas kanini kareng pari, makalunus na kareng parokya, ay, talaga pung nikit ku ita. Kasuelu ku pala ngaku, itang mipupunta ka Tagaytay, magmaneho, alang problema, yakung dili. Ay, minum kung kape, mapali, kaybat magkusuelu ku, munta ku Tagaytay, marimla ing hangin, masanting ing kwartu ku, lima kung aldo karin. Ayaw mu. O ba't magmalun ku ngaku? Pwede na ku man mag-celebrate. Magsaya tumula kening assignment ku. At manibat pu kanita, masaya kung masaya, anggat Lunes abak migigising ku. Mag-drive ku akung dili, tuknang ku king Petron, morder kung kape, at inuman keng manyaman. Pasalamat king Dios, keng masuelung assignment ku. Ninu mu karin paring mika-assignment makanyan, ay, anggang, anggang ngeni, atyu ke pa ngan Pampanga. At aisip ku pu kanita, neng kayi pu isipan tamung mag-celebrate, potamung birthday tamu. Di nung ing celebration mu, ne mung birthday mu, once a year ka mu, o itang 364 days, makamukmuk ka. E? Neng kayi isipan tamu mag-celebrate, potang wedding anniversary tamu. Kapilan ya ing wedding anniversary, every 25 years. Baka mu ne dasan ing 50 years. O, kapilan ka mag-celebrate. Neng kayi mag-celebrate tamu muna ing fiesta. Once a year ya mu ita. Kanita ka mag-celebrate. Deng anak-anak keni, atin lang monthsary ne. O neng pilan yang bulan ita. Kaybat na ning apat a bulan, akalinuan da ne. Ala nang monthsary. Maisip ku, mag-celebrate ka at tumula ka. Real celebration is sipping a cup of hot coffee. A-realize mu, maswelu ka king bie, uling maswelu ka king bie, abindisyunan me ing sarili mu, at abandisyunan mu la reng aliwang tau. That is reason for celebration. Kaya po, celebration is simpleng miminum mapaling kape. At akit mu makananu ka kukuswelu king bie. Makananu na kang binindisyunan ning Apung Ginu. At uli na nita, abibindisyunan me ing sarili mu. At uling abibindisyunan me ing sarili mu, abibindisyunan mu la naman deng aliwang tau. Yang tune selebrasyun, magsaya at tumula kita. Amen. Naintindihan niyo po? Naintindihan niyo? E man ata intindihan. Okay, metung pang kwentu. Anda, talagang klaro ya. Tutu la pung kwentu reni, ay, ko pigagawan deni, tutu lang kwentu. Minsan pung Domingo, atin ku pagal. Balu yu na, neng Domingo pu, talagang pagal. Ay, halos e ka milukluk. Lukluk ka mu potang mangan, atin nang mamaus, kaya, naku pagal minsan Domingo. Misa, blessing, kasal, binyag, interview, ay, kaybat kanita pu, atin ku pang taping keng Men of Light. So, meyari ning schedule kung Domingo, mapagal na ku, munta ke pa king taping. Atin kung kakaluguran miasawa. Ikit da ku. Among, pagal mu, tara pagmanehu da ka, ngana. Ah, sige, sige, ngaku. Sinake ku keng saken ku. Makalupaypay na ku. Kapagal ku, ngaku, kaya. Ing lalaki pu yang mag-drive, ing babai keni yang gulut. Among, ngana, ba mapagal ka? Let us celebrate your tiredness, ngana. Pagselebran tamu ing pagal tamu, ngana. Tinalakad ya keng gulut saken, minasay na ku gulut. Wa, among, ngana ning lalaki, mag-celebrate tamu uling mapagal ka, ngana. At masaya keng minta keng pipag-taping mi. Isan ko karin, i Apung Ambu, ampo i Apung Deu, lupa la naman mapagal. Anyang ikit da kung lulundag ku keng tula, ba miyawa la. Ila man pu, bigla lang mig-celebrate, migsaya king pagal da. Uling anggang mapagal kami, makapag-bless ke karing aliwang tau. Ya ing se-celebrate mi ita. Amen? Amen. Aintindian yu ne pu? O, metung pang kwento. Ali na, oras na. Tara pu, talakad tamu't magsaya at tumula. At idaun ta king Dios ding panalangin tamu, nga tamung maus kaya. Ginu, pakiramdaman mu kami. Itangan pu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing tawan mung ginulut karing karelang pengari at karing karelang pamilya, ban atuklasan da ing lugud at panalala karing taung ating malasakit at mananu na sanang karing sarili ra mu namang pibale-bale, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing bulagsak a Kristianong ginulut karing karelang pisamban, ban ing mapamakalulung Ginu, ipakit ne karela ing dalan pabalik king bale na, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing misioneru, relihiyosu, magobrang alang bayad, a masisira lub pauli ring kapagsubukan a daralanan da, maging tune no sanang sugung Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing manalig kekatamu, king kekatang pamanalastas, kapatawaran, at saup, ban e la mabigu at maging karapat-dapat tang mayaus anak ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Yabe tala pu karing panalangin tamu, ring kapatad tamung mag-birthday, Caitlin Gozum, Marie Joy Caballa, Joel Santos, Virginia Magtoto, Ann Marjorie Pico, Flair David, Tin Tubig, Stan Canta, Eileen Garcia, Enrico Ocampo, Kathleen Gozum, Fatima Lyson, Catherine Maninang, John Marcus Ocampo. Para pu king payapan nang pamaglakbeng Kong Willie at ating baby Layug, para king kapasalamatan da ri Cora at Josette Pangilinan Fernandez, dang Telo, anak nang Santiago Apostol, para karing intensyon da pu ring tau Ukraine at king Russia nung nukarin ating gera, para karing kaladua ra ri Encarnacion Villanueva, ampo i Alberto Dungca, at para pu karing kekatamung EMDC, para karing familia tamu at ding sabla tamung intensyon, tahimik tala ngening ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, saupan mu kami at turuanan makananung magsaya at tutula, libutan da ring kasakitan at kapagsubukan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, daraun mi la keka reting ain a babie kapayapan at tula kekami. Pasulungan mu ing kekeng kagalangan kapamilatan niting Eukaristia, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King maula nang panaun ing grasya ya ing regalu mu king kekang familia, ban makapagbayu ke pilubluban. Dirinan mu keng sikanan, ban padalisayan ding kekaming pusu. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamilasa at kamatayan, kinua ne ing tinape. Pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus at ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming miangubie at ding kekaming makatua. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan pabie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan pung kapabaluan, bukas pu keng misang alas 6 ning abak, pakilala la at maindak la pu ring kekatamung bayung Parish Pastoral Council officers. So, bukas la pu makilala. Kaybat na pu ning misang alas 6, atin pung mamie libreng lelut, ibat keng partidu nang Leni, keni pu king Pesus tamu. Kaybat konektadu nini, kukumbiran da ko ngan pu king April 9, Sabadu ya pu ini, ala tang misa kanita, uling misa yang Krisma, ing dispiras na ning palaspas. Atin pung maragul a rally maganap king Robinson, San Fernando, para kang Leni pu. Agkatan da ko ngan pu retang anggang pwedeng munta karin at makisanmetung karin. Mibie la pu ngeni ring Holy Week schedule. Saludains? Ala ngeni? Holy Week schedule. Kaybat pu, pabalu ku karing eganagana, ing basketball court pu, miras ne king gamat na ning parokya. Uling kenya pung parokya talaga ing basketball court. Penibala mi ya mu pu dati keng Barangay San Nicolas, so ngeni pu kukunan ta ne. Itamung ating karapatan karin, ninung papialung, ninung kai, kekatamu ya pu ing basketball court. Pati pu retang bale ketang sumangid, nung menikwa lang gabun keng pisamban, pasukad mi la pu at pisabi ne nanu ing karampatan. Megumpisa na pu ing kampanya karing local candidates. Pangadi tala na mu pu, at itamu man pu sana, pakibaluan tamu ing katutuan, magboto tamu agpang keng isipan tamung karapat-dapat, e agpang keng buri tamu mu pu. Okay? Yeah. Pasalamat ku pu kang Apung Dong, yang mengumpil nandin, keng daratang a Sabadu, atin pa pung kumpil karing kekatamung anak, mag-practice la pu keng March 28, 7 a.m. Ken pung Huwebes Santo, megumpisa tamu pung metung a bayung tradisyun. Keng Huwebes Santo, e ali ta no pu papakanan den mung apostol. Ilang dating papakanan tamu. Ing gawan tamu pu ngeni keng misa ning tauling hapunan, makiabe tamu ketang kaugalian dang tauling hapunan deng Hudiu. Nung nukarin ila ngan mamangan, makatalakad, balamu mamaligwa, kanan ding tinape alang lebadura, bayu no bendisyunan ning makatua, at bayu la lumakad papunta king balen pengaku na ning Dios karela. So, ing gamitan tamu pu kanita, tinape mu, masakit manintun tinape alang lebadura. So, tinape mu, ing Barangay Santa Ines yang mag-provide keng tinape. Dinan tayu pung metung a Spam, uling maling tupa. E tayu pu agyu ing tupa. So, Spam namu ing kanatamu. Kaybat atin yang gule mapait, atin ya pung apalya, ampong alak, imbes na miminum tang alak potang maugse, palamanan taya pung kapit nang ubas itang tinape. At midinan la ngan deng anggang simba itang Huwebes Santong ita. Ing pakisabi ku mu pu kekayu, pota atin ko pung sobrang Spam karing pibale-bale yu, anyaduan ko pu. Ban kanita, midinan ta ngan Spam itang Huwebes Santong ita. So, deta pung ating sobra-sobrang Spam, re-reserve yu para World War III, malaut ya pu ita, i-donate yu pu keng pisamban, ban kanita, pipatyan-patyan tala pu keng Huwebes Santo. Kaybat pu, atin lang meeting deng EMDC, kaybat na ning misang iti. Yeah. So, deta mu pu, deta pa mu pu pansamantala. So, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu ngeni para king tauling panalangin. Deta pung schedule ning Holy Week, saka mi na la ibie kekayu, potang makasadya no pu. Okay? Para pu king tauling panalangin, tahimik talang ganakan deng familia tamu, deng taung dapat pagsayan tamu, pag-celebrate tamu. At para karelang ngan, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tang assignment ngeni. Magsaya kayu, mag-celebrate kayu, abe yu pu ring familia yu. Mangan ko kilwal, anggang kilwal mung bale, bayu maba kong mag-celebrate pu. Okay? Salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Salamat pu king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu.